chinsa 52 nigo togochakera orogongo rwa Gusii ase ngokomanyia buna egati y'aba MCA bakoragwa nomo MCA bwe ward ya Basi Boitang'are nigo baborire chicounty ao ao kobeka emeroberi ya bene ase okoenekia buna ngosira bare chigosori anene mono ase ebinyoro ime gokwana chingaki chie chigosori chi'engoyo Y'okorwanerera egekombe gia Thomas Obare ase ensemo ye chifinal, echio chiakorekanete ase egetii gia Rianyagachuba ase ward ya Bobasi Boitang'are, ebunge ya Bobasi nigo baganirie ebitii bie chigosori koagachwa buya buna enchera eyemo y'ogosiira chigosori. Tagete koira ribaga eri riabe nigoakera abanto baito mbuya mono ase ogwetokesa betokesire gocha ko witness etournament eye iga. And I want to also pledge my commitment to the people of Bobasi Boitang'are that through the county government I will ensure through my able leader here and other leaders who have come here that we will put in place policies that will try and transform the sporting arena of our wards. Igo nare kobatebia egento eke aretire ane egento ki'amana, sports echi chigotunganisha, chiagera twacha amo nonya obisa twabwate kwanyora ng'a bwakeire. Na egento eke ntwa introduce aria ase ecounty assembly, ntwaretete egento ekong'a Kisii County Soccer Tournament, togochi gochaka kera ase ecounty, tokonye ebijana biaito biche amo tonyore etalent eria ebwenerete koba nurtured, Esukigu bosio. Naende buna nde echairman ye budget, narigereirie egetii eke, narorire amagoso naro ororo, ninche nkie ebibesa bike igo, kerosigwe.